Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Бусалба вежарий, бусалба йижарий, вай массо а мутаӀеламаш. АлхьамдулиллахӀи Раббил Ӏаламин. Ва саллаллахӀу таӀала ва саллама ва барака Ӏала хайри халкъихӀи Мухьаммад ва Ӏала алихӀи ва асхьабихӀи ажмаӀин. Риядус-СалихӀин бохуш долу жайни тӀехь Бабу шафаӀати, шафаӀат дуьйцу баб, дакъа ду хӀара, 30-гӀа дакъа. ШафаӀат бохург кхузахь дуьнен чохь хуьлуш долу шафаӀат ду, хӀокху Риядус-СалихӀин шархь дина волчу Ал-Ӏусаймин бохучо, Дала къинхетам бойла цунах, аьлла: «Вал мураду биш-шафаӀати», кхузахь шафаӀат лууш дерг, фи каламил муаллифи, хӀара Риядус-СалихӀин жайна дина волчу къамелехь, аш-шафаӀату фид-дунья, дуьнен чохь деш долу шафаӀат ду. И хӀун ду дуьнен чохь деш долу шафаӀат аьлчи, вайн даим шафаӀат дуьйцуш хезна, эхартахь пайхамара, саллаллахӀу ӀалайхӀи ва саллам, шафаӀат дийр ду, Дала цунна шафаӀат дан пурба лур ду. Иза тахана дуьнен чохь волуш дуьйна хууш ду Дала цунна деллий, бохуш хезна вайна. Ткъа дуьнен чохь долу шафаӀат вайна дуьйцуш ца хезна хила тарло, и хӀун ду аьлчи, ва хӀия, и шафаӀат бохург, ан яшфаӀал инсану ли шахсин, стага цхьана стагана, Ӏинда ахар, кхечунна гергахь юккъе а ваьлла, оцу стагехьа я гӀо даккхар ду, я цунна цхьа хӀума дехар ду иза. Ан яшфаӀал инсану ли шахсин, цхьана стагана адамо шафаӀат дар ду, маслаӀат дехар ду, Ӏинда ахар, кхечунна гергахь, кхечуьнга гара. Ятавассату лахӀу, оцу стагана иза юккъе вер ву, ли жалбил манфаӀати лахӀу, оцу ша юккъе ваьлла, шена гӀуллакх хила лууш волчу стагана пайда бахьархьама, пайда бархьама, я пайда бархьама, ав дафӀил мадаррати Ӏанху, я цунна бохам, зе ца хилийта. Юккъе валар, цунах дуьнен чохь долу шафаӀат олу. ТӀаккха, къала Аллаху ТаӀала, АллахӀа аьлла, сийлахь веза ву Иза: «Ман яшфаӀ шафаӀатан хьасанатан, якун лахӀу насибун минхӀа», аьлла, аят юккъера цхьа дакъа ду хӀара. Ан-Нисаъ тӀехь ду иза, Суратун-Нисаъ бохуш тӀехь. Аят 85-гӀа ду. Тафсирул Жалалайн тӀе хьовсур ду вай, цуьнан маьӀний муха дина, цу юкъа догӀуш дерг хӀун ду, и шафаӀат маса тайпа хуьлу, цуьнан пайда и шафаӀат динчунна. Ан-Нисаъ сурат тӀехь 85-гӀа аят ду иза: «Ман яшфаӀ байнан-наси шафаӀатан», нахана юкъахь шафаӀат динарг, хьасанатан, хаза шафаӀат олуш дерг. ТӀаккха оцо хоуьйту хаза шафаӀат аьлчи, хаза доцуш долу, вон, хастаме доцуш долу шафаӀат дуй хоуьйту цо, наха юкъахь дан йиш йолуш, дожа йиш йолуш. «Ман яшфаӀ байнан-наси шафаӀатан хьасанатан», нахана юкъахь хаза шафаӀат дина верг, стаг хилийла, зуда хилийла, башхалла дац. И хаза шафаӀат хӀоккхахь стенах аьлла аьлчи, мувафикъатан лиш-шарӀи, шарӀаца, бусалба динца догӀуш долуш, бусалба динехь цхьа а хӀума талхош доцуш. «Якун лахӀу насибун минал ажри», и шафаӀат дина волчунна дакъа хир ду, и шафаӀат дар йолаха, минал ажри боху, мин ажрихӀа боху ду. Оцу шафаӀата йолаха дакъа хир ду и шафаӀат динчунна, минхӀа, бисабабихӀа, цигахь долу мин бахьана бохучу маьӀниг ду. БисабабихӀа, и шафаӀат бахьана долуш. Дала цуьнан зе дойур дац, цо динарг хаза шафаӀат олуш долу шафаӀат долу дела, и шарӀаца догӀуш долу дела, цо цхьа а хӀума шарӀехь талхош доцу дела, цо бинарг дика болх бу, Дела реза волуш болх бу, Далла ял ло и санна йолчу Ӏамална. Цундела, якун лахӀу насибун, дакъа хир ду оцу шафаӀат динчунна, минал ажри, оцу шафаӀат йолаха, шафаӀат дича хуьлуш долчу йолаха, минхӀа, бисабабихӀа, и шафаӀат бахьана долуш. И хиъчи вайна, массо а бусулба стаг, массо а бусулба зуда дикачу балхана бен аравер вац, диканиг бен цо дуьйцур дац. Шена ял яккха гӀоьртар ву и, нахана пайда бан гӀоьртар ву и, нахана бохам ца хилийта гӀоьртар ву и. Тахана мел дукха хуьлуш бу и бохамаш. И бохам ца хилийта вайх цхьаъ муьлхха а ора долуш верг, аьтто болуш верг оцу гӀуллакхана, охӀла верг юкъаваьлчи, Дала цунна «якун лахӀу насибун минхӀа» боху. И шапаӀат бахьана долуш, цо динчу оцу шапаӀат йолаха дакъа хир ду цунна. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху Дала: «Ва ман яшфаӀ шафаӀатан саййиатан», вон шапаӀат дина волу стаг, вон шапаӀат дина волу стаг. Цо хоуьйту тӀаккха, шапаӀат шиъ дуй, диканиг ду, Дела реза волуш, Далла дан лууш долу шапаӀат ду, شفاعة سيئة, вон шапаӀат. Дина верг, стаг хилчи, зуда хилчи, башхалла доцуш, مخالفة له, шарӀаца ца догӀуш, шарӀ талхош, талхо йиш йоцуш долу. يكن له, оцу стагана хир ду, كفل, نصيب من الوزر, къих дакъа хир ду цунна, منها بسببها, и ша дина долу вон шапаӀат бахьана долуш. Ша дина долчу вонах терра а диканиг дичи, цо дика шапаӀат дичи, Дала цунна догӀучул уьттазза сов даккха а йиш ю и, кхин цул сов шена луучунна. ХӀокхахь كفل аьлла Дала, نصيب ца олуш. كفل боху цо дина долчу вочу шапаӀатах терра бохург ду. مثلها, оцо динчу шапаӀатах терра дакъа хир ду цунна. Дала цо дина вон сов доккхур дац. Дела зулам деш вац. Дела зулам деш вац бохучун маьӀна хӀун ду? Ахь дина долу дика хӀума эша а дина, цунна йогӀуш йолу ял, цунна богӀуш болу мел, хьуна цунна догӀуш долу совгӀат, цунна богӀуш болу хьуна дика болх Делера эша а бина лур бац Дала. Дела зуламе вац бохург и ду. Хьуна йогӀуш йолу ял, хьуна догӀуш долу совгӀат эша а дийр дац цо, ахь вониг динехь, хьуна догӀучул сов яздийр дац цо вон, вочунна дуьхьал богӀуш болу бекхам. Нийсо йийр ю аса Дала. Диканиг дича комаьрша ву иза, хьуна ахь дина вон кӀезиг ца яздо цо, ахь динчул сов яздар бен. Вониг алсам ца доккху Дала, цунна яздеш долу къа сов ца доккху хьуна догӀучул. Цундела АллахӀ зулам деш вац, зулам дезаш вац. وكان الله على كل شيء مقيتا. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь مقتدرا, ницкъ кхочуш ву. Ахь дика шапаӀат дича, ахь наха юккъе а ваьлла дика болх бича, хьуна оцу дика балханна хӀун дала деза а хаьа Далла, и дала ницкъ болуш ву и Дела, комаьрша а ву и. لله ما في السماوات وما في الأرض. Стигланашкахь дерг АллахӀан ду, лаьттахь дерг АллахӀан ду. ТӀаккха диканаш динчарна, шапаӀат динчарна, масала, хӀоккхахь санна, Дала массарна а догӀург делчий, шен комаьршо, къинхетам боккха хиларна догӀучул сов делчий, Делан мулках цхьа а хӀума оьшур долуш дац. وكان الله على كل شيء مقيتا. АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь مقتدرا, ницкъ кхочуш ву. فيجازي, тӀаккха Дела массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш хилчи, АллахӀ, فيجازي, цо лур ду, كل أحد, хӀоранна а, بما عمل, цо динчуьнга хьаьжжина, диканиг динехь, совгӀат деш ду цо, ял луш ю цо, мел ло цо, дика болх бо цо. Амма оцу лено я оцу стага вониг динехь, цунна дуьхьал луш дерг совгӀат дац, цунна бекхам ло цо. И дан Дела ницкъ кхочуш ву. ТӀаккха хӀоккхахь «من يشفع شفاعة حسنة» аьлла доладелира и 95-гӀа аят. Иза керла долош жумла ду, «من يشفع شفاعة حسنة» бохург. Дала и хӀунда далийна кхузахь аьлчи, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо муъминахана дика болх а, джихӀад а, Делан дин даржадар а, и нахана Ӏамадар, кхайкхадар, оцу тӀехь цо уьш меттах баьхча, оцу тӀехьехчи и делаш аьлла. Цунна и бахьана долуш доккха дакъа кхочий хаийта далийна ду иза. Пайхамарна доккха дакъа кхочу цунах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу лакхарчу 94-чу аятехь дан ма ду: «وحرض المؤمنين», муъминах меттах баха, Мухьаммад. Муъминах тӀехьеха, «حثهم على القتال», тӀам тӀе меттах баха уьш. ТӀаккха тӀамана тӀехьеха уьш. «ورغبهم فيه», оцу тӀамехь церан шовкъ яхийта, безам бахийта. ХӀунда аьлчи вайн тӀом ца безарх а, вай машаре хиларх а, вай Делан дин цӀий ца Ӏанош, тӀом ца беш кхайкхийчи, вай дуьтур долуш дац, и ловш дац керста наха цу хенахь дуьйна. Цундела шаьш дайа а дойуьйтуш, куьйгаш охьа а хеций, Ӏад Ӏе ца боху вайга Дала, Джалла Джалалуху. Вай Ӏад дуьтуш ца хилчи, вешан бакъо яржо, Дала яржае аьлла тӀедиллина а ду иза, пайхамаре Дала «وحرض المؤمنين» аьлла, муъминах меттах баха, уьш тӀехьеха, «على القتال», тӀамана, «ورغبهم فيه», цуьнгахь безам бахийта церан. И хӀунда аьлла Дала, цигахь и аят доссале, бусулба нах царна юкъахь Мадинатахь вайна ма-хаъара, мунафикъунаш хилла дуккха а, тӀаккха ледарло еш берш хилла, ледарло я кийча берш хилла, бусулба дин ахькамаш ларда а, оцарна хьеха, иштта хила мегар доций хаийта, уьш меттах баха, тӀехьеха царна хьехам бе, тӀаккха Цара хьехам бичий а, уьш кхин меттах а ца бовлахь, кхин то а ца лахь, уьш хьуна тӀе а ца берзахь, Мухьаммад, «فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك», аьлла долуш ду и 84-гӀа аят. Мухьаммад, ахь Делан дин тодеш, и даржош, Делан динан хьокъехь, في سبيل الله боху, في سبيل دين الله боху ду. Делан динан новкъа тӀом бе, لا تكلف إلا نفسك, хьуна кхин накъост вацахь, ахь уьш мел меттах баьхчий, мел уьш тӀехьехчий, хьуна царах накъостий хуьлуш бацахь, لا تكلف إلا نفسك، إلا فعل نفسك боху маьӀна ду цуьнан. Цигахь и فعل бохуш долу дош мудафун ду, نفسك مضاف إليه хуьлу. Иза хьазп дина олу цигахь. Мудаф хьазп дина. لا تكلف, хьуна тӀедуьллуш дац, إلا فعل نفسك, хьайга далург бен. Кхин хьуна накъост ца хилахь, айхьа дан дезаш дерг хьо дан дезаш ву. فلا تهتم بتخليهم عنك, уьш хьуна тӀаьхьара дӀабовларх, цара хьо Ӏадвитарх гӀайгӀане ма хила, цуьнан ойла ма е. المعنى, цуьнан маьӀна ду: قاتل ولو وحدك, айхьа бай тӀом бе, тӀом бе боху, хӀан-хӀа, хьо ца летта ца волу, нах байа боху маьӀна дац цуьнан. Къахьега, тӀаккха къийсам латта бе, ас хьайга делла долу дин, ас хьайна тӀедиллина долу рисалаталла чекхдаккха боху маьӀна ду цуьнан. ТӀом бе аьлла цигахь, лата а ца леташ, толам хила а там бу, цӀий ца Ӏанош, Делан дин дӀадаха а там бу, даржа а там бу, наха тӀелаца а там бу, قاتل боху, и нах ца байча, ца бовла бохучу маьӀниг ца хуьлу даима. فإنك موعود بالنصر, хьуна делла, елла ваӀда ю, делла дош ду, гӀо хир ду аьлла, Делера. Аьлчи, шафаӀатаца догӀуш ду и, хӀинца вай дийца даьккхина долчу. ХӀунда аьлча вай хьалха а ма-аллара, الفتوحات الإلهية бохуш долчу оцу хьашиято, فإن الشفاعة аьлла, шафаӀат боху, هي التوسط بالقول, къамел дан юкъавалар ду, я къамел дар ду, في وصول شخص, стаг кхачар хьокъехь, إلى منفعة دنيوية أو أخروية, дуьненан я эхартан пайдане кхачар хьокъехь юкъа а ваьлла, къамел дар ду, хьехар дар ду, أو إلى خلاص من مضرة, я хуьлуш болу бохам, зе а, оцунах кӀелхьарвалар, хьалхаваларе а стаг кхочуш долчу хьокъехь юкъа а ваьлла къамел дар ду и шафаӀат. Стагана пайда хир болуш, я цунна хуьлуш долу зех кӀелхьарвер волуш. ТӀаккха хӀокху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабашна джихӀадана а, Делан динна а уьш сутара хила безий а, кха ладоьгӀна хила безий а, накъостий хила безий а, пайхамар дӀахаийтичи, тӀаккха хӀокхо боху хӀо шархь динчо, хӀорш хьашият яздинчо: وأي منفعة أجل, муьлха пайда бу боккха, مما حصل للمؤمنين, муъминахана, Дела цхьаъ вечу нахана хиллачул, بتحريضهم على الجهاد, джихӀад царна марздарна а, оцу джихӀаде уьш кхайкхарна а, Делан дин даржадаре, цуьнан гӀо даре, цуьнан накъосталла даре, оцу тӀе уьш меттах бахарна а, оцу тӀе уьш хьехарна а, хьехар бахьана долуш а муъминахана хиллачул боккха пайда муьлхарг бу, пайхамара иза а аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела иза цо цигахь царна динарг, уьш меттах бахар а, тӀехьехар а шафаӀат ду. Царна пайда беана цо, шаьш дан дезарг хаийтина царна. ТӀаккха и аят, «من يشفع شفاعة حسنة» боху, хьалхарчух хотталуш ду. Цигахь пайхамар уьш сутара бар а, меттах бахар а, тӀехьехар а, цо динарг шафаӀат дуй, оцунах цунна доккха дакъа кхочий, Дала цунна ял лур юй хоуьйту боху цо. Иза Ал-Футухьатул Илахьия бохуш долу хьашиято вайна хоуьйтуш дерг ду. Кхин а эр ду вай, цуьнца догӀуш долу хӀума цу тӀера. ويندرج في الشفاعة, шафаӀат юккъе догӀуш ду, шафаӀатах лоруш ду, الدعاء للمسلم, бусулба стагана ахь доӀа дар а, къайлаха деш долу доӀа, бусулба стагана ахь шена доӀа деш дуй ца хаьа, ахь цунна могушалла а йоьху, динехь нисвар а доьху, цунна дика хӀусамнана а йоьху, Далла цунна муьтӀахь йолуш, беркате долуш доьзал а боьху. Ахь цунна деш долу доӀа, иза шафаӀат ду. فإنه شفاعة إلى الله. Оцу стагана юкъаваьлла хьо Деле доьхуш: «Я АллахӀ, хӀокхунна могушалла а лохьа, хӀокхунна дика доьзал а лохьа, хьайна кхунна муьтӀахь йолуш дика хӀусамнана а лохьа», – бохуш, кхин-кхин дика хӀуманаш а доьхуш, Деле доьхуш ву хьо, шафаӀат бохург, дехар боху маьӀна ду, гӀо даккхар боху маьӀна ду, пайда бар, зе дӀадаккхар, маслахьатан юкъавалар боху маьӀна ду цуьнан. МаьӀнаш ду, тӀаккха бусулба стага Деле доьхуш хилчи, шен бусулба вешина дика болх хилийта бохуш. Иза Деле шапаӀат деш ву боху, Деле доьхуш ву боху ду. Хьадисехь ма ду, цу хьокъехь долу хьадисехь ду: «من دعا لأخيه المسلم بظهر الغيب», къайлаха, оцу бусулба стагана доьхий ца хууш, шен бусулба вешина дика хӀуманца доӀа деш верг, стаг хилчи, зуда хилчи, башхалла дац и. «استجيب», цуьнан доӀанна жоп лур ду, «وقال له الملك», цунна тӀе хӀоттийна малик ду и доӀа деш волчунна, шенна къаста а дина малик ду, «الموكل به», оцу стагана тӀе хӀоттийна доӀа деш волчунна. Оцу малико олу и доӀа деш волчу стаге: «ولك مثل ذلك», и ахь доьхург хьайн бусулба вешина хьуна а хир ду хьуна. Ас хьуна и доьхуш доӀа деш ду хьуна олий, кхаъ боккху оцу малико оцу бусулба стаге. Вайна и хаа а ца хаьа, амма АллахӀ цхьана а хӀуманна вицлуш вац, галволуш вац. Дала иштта хӀоттош, вай вайца бусулба вежаршна диканиг доьхуш мел ду, вайна тӀе малик ду. Вай оцу бусулба нахана доьххург оцу малико вайна а доьху. И маликаш вайна ма-хаъара Далла муьтӀахь дика лайш ду, царна муьтӀахь хилар бен Ӏасалла хӀун ду ца хаьа, церан доӀина Дала жоп лур ду. Вай нахана дехчий и, вайна и вай доьхуш дацахь а, царна хирриг, вай царна доьххург вайна а хир ду, иншааллахӀ. Цундела деана оцу хьадисехь: «استجيب», оцу стагана жоп лур ду, цо бусулба стагана деш долу шен вешина доӀина. «وقال له الملك», цуьнга малико эр ду: «ولك مثل ذلك», изза хьуна а ду хьуна аьлла. Изза ас хьуна доьхуш ду хьуна. ТӀаккха: «ومن يشفع شفاعة سيئة», вон шапаӀат дина волу стаг, оцунах вай лардан деза дела, тӀаккха лардала а деза дела, эс тӀаьхьа жима совцур ду вай. «مخالفة له», шарӀаца ца догӀуш, шарӀ талхош долу шапаӀат деш волу стаг, «يكن له كفل منها», и вон шапаӀат бахьана долуш, и вон шапаӀат бахьана долуш, цунна къихха, цо дина долчу и вон шапаӀатах терра дакъа хир ду. «كفل نصيب من الوزر». Визр бохург الإثم, къа бохург ду. Къихха, ша дина долчу шапаӀатах терра, кхин сов ца доккхуш, оцу шапаӀатах терра къа хир ду цуьнан. Къина дакъа хир ду цунна. «وكان الله على كل شيء مقيتا», АллахӀ массо а хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш ву, и царна мел догӀу хаа, царна догӀург дала, иза АллахӀ дика хууш ву. Цунна цхьаммо хьеха а ца оьшу, и массо а хӀуманна ницкъ кхочуш ву, и цхьаннах дагавийла а ца оьшу, цундела цо хӀоранна а диканиг шапаӀат динехь цунна а, вониг шапаӀат динехь цунна а догӀург дӀалур ду. Цул тӀаьхьа Ал-Хазин бохуш тафсир ду. Цу тӀехь ду боху, хӀара хьашият яздинчо, Ал-Хазин бохуш тафсир тӀехь ду боху: «ومن يشفع شفاعة سيئة», вон шапаӀат дина волу стаг, зуда а башхалла йоцуш, и муьлхарг ду те вон шапаӀат аьлла дагадогӀур ду муьлххачунна а. «قيل», аьлла, и вон шапаӀат хьокъехь: «هي النميمة», иза наха вовшашна барт эгӀо гӀерташ, юкъаметтиг йохо гӀерташ, дӀасакхоьхьуш долу къамелаш ду аьлла и вон шапаӀат бохург. Цо беш берг вон болх бу. Бертахь волу ши стаг я ши зуда, гергарло долуш болу уьш, церан меттиг йохайо, уьш вовшашца эгӀабо цо. И къамел дӀасакхехьар бахьана долуш, оцо хьуна и элира олий, схьа а вой, догахь аьлларг, ца аьлларг тӀе тоха а йиш ю цо, хӀоккхахь дуьйцу цо, хӀоккхахь аьлларг, ца аьлларг дӀа а хьой, догахь дуьйцу цо. ТӀаккха цо дуьйцург бакъ ду моьттуш, дагахь дерг АллахӀ воцчунна ца хаьа, хӀара баккъалла а ву моьттуш, и шиъ оьгӀу вовшашца. И ду и вон шапаӀат аьлла меттиг ю цунна. «ونقل الحديث», къамел дӀасакхехьар ду иза. «لإيقاع العداوة بين الناس», нах юкъе мостагӀалла дожорхьама, диллархьама. Иза бусулба стеган, бусулба зудчунна уггара вочу сакхтех сакхт ду. Нах эгӀабар, уьш оьгӀаболу хӀума дийцар, леладар, дагахь цӀена ца хилар, хьагӀ хилар, уьш бертахь болуш ца лов цо. Бала бу оцу стагахь берг, ял йоцуш, балийна Дала собар дича яллуш ю, амма и нехан меттиг йохош волу стаг, зуда башхалла яц, цуьнгахь берг бала бу, нах бертахь болуш ца лало цуьнга, зуда, майра а бертахь долуш ца ладала а там бу цуьнга, шен кӀант, шен нус бертахь долуш ца ладала а там бу цуьнан, шен йоӀ а, и йоӀ яхана майра а бертахь долуш, и шиъ дика дехаш, бертахь дехаш, Дела резо гӀерташ къахьоьгуш и шиъ хилчи, и ца ладала а там бу цуьнга, бала бу цуьнгахь. Амма оцу балийна ял яц цунна. Цуьнгахь болу бала ял йоцуш болу бала бу. И доккха сакхт ду бусулба стагехь, бусулба зудчуьнгахь. Иза йоккха ямартло а ю, нехан гӀуллакх дохош хӀума ду и. Цхьа агӀо и ю, и вон шапаӀат аьлча, иза юккъе наха дӀасалелош болу мотт бу, нехан юкъ йохош аьлла. وقيل, аьлла, أراد بالشفاعة السيئة, АллахӀана, субхьанаху ва таӀала, вон шапаӀат аьлча лиънарг, دعاء اليهود على المسلمين, жуьгташа бусулба нахана вочу агӀор деш долу доӀа ду аьлла. Жуьгтий бусулба нахаца даима ца безам болуш бу, мостагӀалла долуш бу, церан латта а лоцу цара, уьш байа а бойу цара, церан хьакъ ца лардо цара, церан хьакъ да а дац бах цара, царна доӀанаш а дохур ду цара, и доӀа бусулба нахана зен дан гӀерташ деш долу доӀа, иза вон шапаӀат ду аьлла агӀо ю. ТӀаккха кхоалгӀа къийла а ду цигахь. وقيل, аьлла, معناه, вон шапаӀат лиъна волу стаг, вон шапаӀат динарг аьлчи, иза من يشفع كفره بقتال المؤمنين. Шегахь долу керстаналла бусулба нахаца тӀом бан, Дела цхьаъ веш болчу нахаца тӀом бан накъост хилларг ву шегахь долчу керстаналлина. И бохург, шегахь долу керстаналла бусулба нахаца, Дела цхьаъ вечу нахаца тӀом баре хьовзийна и цо. И ду аьлла къийла ду цигахь, кхо къийла ду цигахь. من يشفع كفره بقتال المؤمنين. Шегахь долу керстаналлина накъост хилла иза, бусулба нахаца, Дела цхьаъ вечу нахаца тӀом бан бохург, оцу шегахь долчу керстаналло тӀом байтина цуьнга, муъмин нахаца. И маьӀна ду аьлла цуьнан. И ву иза аьлла, вон шапаӀат динарг. Цуьнгахь долчу керстаналло бусулба нахаца тӀом бар тӀе вигна и, оцу тӀе ваьхьна и, и тӀом байтина цуьнга. Дика хууш верг АллахӀ ву, иштта маьӀна ду цуьнан. И чекхдаьлчи, оцу 30-чу декъехь باب الشفاعة, шапаӀат дуьйцу баб ду хӀара аьлчи, вай ма-аллара, дуьнен чу деш долу шапаӀат ду и нахана юкъахь. Пайда бахьар а, зенах стаг кӀелхьарваккхар а, и зен цунна ца хилийтар а ду и шапаӀат бохург. Дала цуьнан хьокъехь аьлларг, дика шапаӀат дича дерг дийци вай, вон шапаӀат дича дерг хьахий вай, хӀинца хьадис тӀедевр ду вай. ХӀокху бебехь, хӀокху декъехь хьалхара хьадис ду, 246-гӀа хьадис ду и, Риядус-Салихьин тӀехь дагардеш хьавогӀуш. وعن أبي موسى الأشعري, Абу Муса ал-АшӀари бохучо, رضي الله عنه, АллахӀ реза хилийла цунна, قال, цо аьлла, сахьаби ву иза, كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вара, цуьнан гӀиллакх а дара, цуьнан Ӏадат а дара бохург ду и. إذا أتاه طالب حاجة, гӀуллакх долуш стаг ша волчу веачи, طالب حاجة бохург صاحب حاجة бохург ду. ГӀуллакх долуш цхьа стаг ша волчу веачи, накъост оьшуш веана и, пайхамар волчу, صلى الله عليه وسلم, я накъосталла оьшуш веана и. Ткъа пайхамара, صلى الله عليه وسلم, дукха хьолахь нахана шен асхьабаш юкъахь карош хилла, нахаца ийна хилла и. Даим наха юкъахь ву иза, Делан дин довзийта дезаш ву и, кхайкхо дезаш ву иза. Иштта ша волчу гӀуллакх долуш стаг веача, أقبل على جلسائه, шеца охьахевшина болу шен накъосташна тӀе а воьрзий, فقال, олуш Ӏедал дара цуьнан бах. Шен асхьабашна тӀе а воьрзий. أقبل على جلسائه бохург, التفت إلى جلسائه. Шеца охьахевшина болу накъосташна, асхьабашна тӀеверзара и. فقال, цо алара: اشفعوا تؤجروا. ХӀокху стагана, хӀара гӀуллакх долуш веана ву, оцу стага дуьйцу шен долу гӀуллакх. ХӀокхунна шапаӀат де, хӀокхуьнан гӀуллакх кхочушдан, чекхдаккха арадовла, накъостий хила, تؤجروا, ял хир ю шуна. Дала догахь ма-аллара: من يشفع شفاعة حسنة, хаза шапаӀат дичи, يكن له نصيب منها, и бахьана долуш, оцу шапаӀат даран йолаха дакъа хир ду цунна. Цу тӀера хьаэцна ду и تؤجروا бохург. اشفعوا, хӀокху стеган гӀуллакхе хьажа, хӀокхунна цхьалхо яккха, муьлхха тайпа елахь а, تؤجروا, ял хир ю шуна, ويقضي الله على لسان نبيه ما أحب. АллахӀа шен пайхамаран маттехула шена луург кхочуш а дийр ду. АллахӀа шен пайхамаран маттехула шена луург кхочуш а дийр ду. Пайхамар бахьана долуш, цо къамел дар бахьана долуш, АллахӀа шена луург кхочуш а дийр ду. ويقضي الله على لسان نبيه ما أحب бохург, цхьана риваятехь ما شاء бохург ду, шена луург. АллахӀа шен пайхамаран маттехула кхочуш а дийр ду бохург, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу стеган гӀуллакх хаийча, цунна накъосталла дича я шен асхьабашка цхьаьнга дайча, цуьнан маттехула хуьлу иза, цо аравала аьлла, хӀокхуьнан гӀуллакхе хьажа аьлла. Шена луург АллахӀа цуьнан маттехула кхочуш а дийр ду. И бохург, Бахьжа бохуш жайна ду, Риядус-Салихьин шурухьех цхьаъ ду иза. Цу тӀехь: «لا يقع إلا ما أراد الله», боху маьӀна дина цуьнан. «ويقضي الله على لسان نبيه ما أحب». АллахӀа шен пайхамаран матта тӀехула шена луург кхочушдийр ду, оцу стеган гӀуллакхаха, гӀуллакх долуш веанчуха, веанчуьна. Бохург, оцу дешан маьӀна ду, АллахӀан луург бен хир дац. АллахӀа и чекх ма-даккхара бен чекхдер дац и. Вай лелош дерг бахьана хуьлу юкъе а довлий, вай шафаӀат до, амма АллахӀан лууш дерг бен хир дац цунах. Вай бахьана лело декхар ду, цуьнан чаккхе муха хир ю АллахӀ воцчунна ца хаьа, «لا يقع إلا ما أراد الله», АллахӀан лиънарг бен хир дац цигахь, аьлла. Эццахь пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен асхьабаш, церан шовкъ яхийтина, безам бахийтина, шафаӀат дарна, и оьшуш стаг веачий, оцу юккъе довла. Масала, тахана вайн юккъехь дуккха меттигаш ю, бусулба наха юккъехь а ю. Барт эгӀна ши стаг а хуьлу, барт боьхна зуда, майра а хуьлу, ши лулахо а хуьлу. Вай а лергаш а таӀадой, ваьшна и ца хууш санна, вайна и ца хилча санна, Ӏад Ӏа, и ши стаг, и ши лулахо, и зуда, майра барт эгӀанчохь дуьту вай. Тергал а ца бо, шена хаий а ца хоуьйту, маслахьатана а, шафаӀатана а юкъа а ца волу. Иза пайхамаран суннатаца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца догӀуш гӀиллакх ду. Пайхамарна уггар лиъна долу хӀума, Ӏалайхиссалату вассалам, бусулба нах бертахь бахар ду, вовшашкахь церан шовкъ, безам хилар ду, уьш вовшашна орцах бовлуш хилар ду, шайна юккъехь Дала тоьхна гӀаддайна, гӀора доцуш, диканиг дан аьтто боцуш стаг ца витар ду. И даимма хьоьхуш хилла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оьстахь шен нах, асхьабаш сутара беш хилла, вай а и ваьшна хуушехьа меттах а ца довлуш Ӏад а Ӏийчи, пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, лууш хилла долчу хӀуманех уггар диканиг, бохург саннарг дуьтуш ду. Хьоьга юкъавала ца аьллехь а, шен къа бала балхо хьуна стаг я зуда ца деанехь а, хьайна хаа ма-хиъ, хьо маттана говза велахь, Ӏилма долуш велахь, оцу хӀуманна охӀла велахь, хьайца кхин накъост вича гуттар а дика хир ду, хьо санна, я хьоьга гӀоьрташ, я хьол гӀоле. Ваха а гӀой, зудчуьнний, майрачуьнний дов хӀунда даьлла хьажа, ши лулахо вовшашца хӀунда эгӀина хьажа, бусулба ши стаг, цаьршинна барт хӀунда боьхна хьажа, цаьршинна юкъадеанарг хӀун ду хьажа, цаьршинна юкъахь маслахьат де, зе хуьлуш даьллахь, и зе сацаде. Маслахьат дича, цаьршинна барт хилча пайда хир болуш белахь, пайда бен цигахь хир бац, и пайда хьаба гӀорта, зе ма байта, цаьршинна юккъе схьаба и пайда, и шиъ берта валаве. Говза къамел дай, Дала бохург хьехий, Ӏазза ва Джалла, пайхамар бохург хьехий, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эгӀар мегар доций, и бусулбанийн гӀиллакх доций хаийте. Лергаш а таӀадай, хӀумма а ца деш Ӏад ма Ӏе. Юха оцу декъехь, бабу шафаӀати бохуш долчу декъехь, шолгӀа хьадис ду. Риядус-Салихьин тӀехь 247-гӀа хьадис ду и. وعن ابن عباس رضي الله عنهما, Ӏаббас кӀанта, АллахӀ реза хилийла цаьршинна, Ӏаббас кӀантана Ӏабдуллахьна а, цуьнан дена Ӏаббасана а, في قصة بريرة وزوجها. Барира бохуш цхьа зуда хилла, цуьнан майрачуьнний, оцу Барират бохучуьнний дийцаран хьокъехь, قال, оцу Ӏаббас кӀанта аьлла: قال لها النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира оцу зудчуьнга, барт эгӀина хилла и Барират бохуш йолу зуда а, цуьнан майра а, МугӀис бохуш хилла и. Цаьршинна барт эгӀичи, пайхамарна и хиъчи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо оцу зудчуьнга аьлла, хӀинца вай лакха хьехийнарг ду хӀара. Шена хаа ма-хиъна, церан барт бан гӀоьртина и. لو راجعته, аьлла цо. لو راجعته, оцу зудчуьнга. Хьо оцу стага йитина хиллехь а, ле йитале цуьнца барт эгӀина, и волчу ца йоьдуш, араяьлла хиллехь а, لو راجعته, аьлла цо цуьнга, хьо цуьнга юхаяхча, ма дика хир дара аьлла. Шена юхаяха лаьий хаийтина цо, юха вон ца аьлла цо цуьнга, тӀаккха омра хуьлу цунах. Омра пайхамара дичи, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан умматах болу нах и кхочуш ца дича ца бовлу. ХӀоккхахь пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, омра ца дина, لو راجعته аьлла, хьо цуьнга юхагӀахьара, хьо цуьнга юхаехча дика хир дара бохучу маьӀниг долуш и дош аьлла. قالت, оцу Барират бохуш йолу зудчо аьлла: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, تأمرني, соьга цуьнга юхагӀо аьлла омра деш ду ахь? Оцу айхьа аьлла долчу дашца соьга юхагӀо бохург ду хьан и цуьнга? Аьлла хаьттичи, قال, пайхамара аьлла, عليه الصلاة والسلام: إنما أشفع, со шапаӀат деш ву, шуна юкъе маслаӀат деш ву, оцу стагана хьо цунах дӀакъастар бахьана долуш хилла болу бохам дӀабоккхуш ву, цунна пайда бохьуш ву со. Шу шуна юкъе маслаӀат деш ву со. Омра деш вац со, аьлла цо. Хьоьга дӀагӀо аьлла омра ца до ас, яхча дика хир дара боху ас. قالت, зудчо аьлла: لا حاجة لي فيه, суна оьшуш стаг вац, аьлла цо. Барт чӀогӀа эгӀана хилла церан, цабезам оцу зудчун чӀогӀа хилла оцу МугӀисехь. ХӀинца вайна цуьнах пайда алсам хилийтархьама, жима дахлур ду хӀара, Ӏусаймина, Дала къинхетам бойла цунах, дина шархь доьшур ду вай. قال المؤلف, и Риядус-Салихьин бохуш долу жайна дина волчо, автор бохург ду-кх и муаллиф. Цо аьлла, رحمه الله تعالى, АллахӀа къинхетам бойла цунах, сийлахь веза ву иза: باب الشفاعة, шапаӀат дуьйцу дакъа ду хӀара, аьлла цо. والشفاعة бохург هي التوسط للغير, цхьана стагана, кхечунна гӀуллакхана юкъавалар ду. لجلب منفعة, пайда бан, أو دفع مضرة, я бохам дӀабаккха, ца хилийта. Массара а оцу шафаӀат бохучун деш долу шархь, цуьнан маьӀне юх-юххехь маьӀнаш долуш долу дешнаш ду, хийцам бац церан. Массара динарг цхьа маьӀна ду цуьнан. ТӀаккха مثال الأول, хьалхарчун мисал, стагана пайда бохьуш юкъавалар кхечунна. Цуьнан мисал далийна хӀокхо, Ӏусаймина, АллахӀа къинхетам бойла цунах: أن تتوسط لشخص, цхьана стагана хьо юкъавалар ду, عند آخر, кхечун гергахь, في أن يساعده, оцу стага хӀокхунна гӀо дийр долуш, في أمر من الأمور, белхашкахь, цхьана балхахь, муьлхха болх белахь, цхьана балхахь, хӀокху стагана цо гӀо дийр долуш, гӀо дахьара аьлла, хьо юкъавалар ду цхьана стагана кхечун гергахь, хӀокхунна гӀо дахьара ахь аьлла. И мича агӀор гӀо дан деза дуьйцу цо цунна, في أمر من الأمور, цхьана балхахь. Иза пайда тӀебохьуш йолу агӀо ю, цуьнан мисал ду. ومثال الثاني, шолгӀачун мисал, أو دفع مضرة, бохам, зе, эшам ца хилийта, оцунах стаг кӀелхьарвоккхуш долчух шафаӀат олу. Цуьнан мисал хӀун ду аьлча, أن تشفع لشخص, хьо цхьана стагана шафаӀат дан юкъавалар ду, гӀуллакх дан. Хьалха تتوسط لشخص аьлла хӀокхо, хӀинца أن تشفع لشخص боху, шиъ а цхьаъ ду и шиъ. Хьо цхьана стагана юкъавалар ду, стагана гӀуллакхана, عند آخر, кхечун гергахь, في أن يسامحه, цо хӀокхунна гечде аьлла, хӀокхунна гечдахьара аьлла, ويعفو عن مظلمته, цо хьайгара яьккхина йолчу хӀуманна, مظلمة яьккхина хӀума ю, цунах ظلامة олу, ظليمة олу, في أن يسامحه, цо цунна гечдар, ويعفو عن مظلمته, шегара яьккхинчу хӀуманна къинтӀера валар доьхуш, кхечуьнгара юкъавалар ду. حتى يندفع عنه الضرر, и яьккхина волу, хӀума яьккхина волчу стагана бохам ца хилийта, и бахьана долуш. Цуьнгара гӀалат а воьжна, цо хьуна зулам а дина, цо хьоьгара хӀума а яьккхина, амма хьо цунна къинтӀера а валахьара, ахь цунна гечдахьара аьлла, и цо яьккхина хӀума бахьана долуш, и яьккхинчунна бохам ца хилийта, и гӀуллакх дӀадерзор ду цара цул тӀаьхьа. И дӀадерзо новкъа даккха, цунах бохам ца балийта, цунна къинтӀера вала, гечде аьлла, юкъавалар ду шолгӀачун мисал. أو دفع مضرة, бохам ца хилийта юкъавалар бохучун мисал ду и. Масала, مظلمة бохуш дош деана хӀоккхахь. Вай ма-аллара, مظلمة бохург а, ظلامة бохург а, ظليمة бохург, уьш цхьана маьӀниг ду. Иза хьоьгара зуламана, нуьцкъаша, хьан пурба а доцуш, хьо эша а вина, хьоьгара яьккхинчу хӀуманах олу и. ХӀокху цуьнан къамус тӀехь я къавамисаш тӀехь шархь ду цуьнан. ما يطلبه المظلوم, шена зулам хиллачо хьайоьхуш йолу хӀума ю и. وهو اسم ما أخذ منه, цуьнгара ظلما, зуламан хьаяьккхинчу хӀуманан цӀе ю и. Хьаяьккхинчу хӀуманах олу и. تقول, ахь олу, масала, عند فلان ظلامتي, хьанехахь соьгара зуламан хьаяьккхина хӀума ю, и суна декхар ву и хьаяла, олу ахь. И маьӀна ду хӀокху مظلمة бохучун. ويعفو عن مظلمته, шегара яьккхинчу хӀуманна гечдахьара аьлла. Юкъаваьлла и. وغصب الشيء олу, цуьнан маьӀниг долуш, гӀасб бохуш, фикъхӀан тӀехь лелош дош ду и. وغصب, сад долуш. وغصب الشيء, хӀума хьаяккхи олу Ӏаьрбийн маттахь. يغصب غصبا، يفعل فعلا вазни тӀехь долуш, масдар мудариӀ ду цуьнан. أخذه, и хӀума хьаийци, стагера хьаяккхи, قهرا, нуьцкъаш а, وظلما, бакъо йоцуш, зуламан. Оцу ظلم бохучуьнан долу маьӀна ду, я цуьнан юххера маьӀна ду оцу غصب бохучуьнан, бакъо йоцуш хӀума ницкъ бина, зуламца хьаийци, хьаяккхи аьлла. Масала, цигахь олу, ويقال олу, غصبه ماله, цуьнгара даьхни даьккхи, нуьцкъаш зуламан, ца догӀу шена. И эша а вина. وغصب منه ماله олу. منه олуш, غصبه ماله ала мега, وغصب منه ماله ала мега, цуьнгара цуьнан даьхни даьккхи аьлла. Иза дуьнен чохь наха юккъе дуьйш долу хӀуманна юккъе а ваьлла шапаӀат дар ду. ومثال ذلك في الآخرة, эхартахь оцу шапаӀат мисал далур ду вай хӀинца. أن النبي صلى الله عليه وسلم يشفع في أهل الموقف. Адам Дала дендина мовкъифе дӀагулдича, уьш лаьтташ йолу меттигах олу и ал-мовкъиф. Цигахь лаьтташ болчу наха ахӀлул мовкъиф олу. Оцу меттехь лаьтташ болу нехан хьокъехь пайхамар шапаӀат дар ду, эхартахь шапаӀат бохург. ليقضى بينهم, царна юккъе кхел яхьара аьлла, Деле доьху цо. حين يصيبهم من الكرب والغم ما لا يطيقون. ГӀайгӀа а, сингаттам а, хало а, церан ницкъ ца кхочучу бараме яьлла, ницкъ ца кхоччуше кхаьччи, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, царна юккъе кхел е аьлла, Деле доьхур ду, шапаӀат ду иза. فهذه, хӀара, شفاعة في دفع مضرة, бохам ца хилийта, и дӀабаккха деш долу шапаӀат ду. И халкъ гӀайгӀанехь а ду, тӀаккха сингаттамехь а ду, халонехь а ду, я АллахӀ, царна юккъе кхел яхьара ахь аьлла. Иза бохам царна болу дӀабаккха аьлла деш долу шапаӀат ду. ومثالها, оцу шапаӀат мисал, في جلب منفعة, пайда тӀебохьуш, пайда хуьлуьйтуш, шапаӀат мисал эхартахь. أن النبي صلى الله عليه وسلم يشفع في أهل الجنة, ялсаманин ахӀлу, Дала ялсамани чу бохуьйту болчу нехан хьокъехь пайхамар шапаӀат дар ду, أن يدخلوا الجنة, уьш ялсамани чу бахийта аьлла. Уьш керстанаш бац, уьш бусулбанаш бу, пайхамар церан хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, уьш ялсамани чу бахийта аьлла дехар, иза эхартахь царна пайда бохьуш долу шапаӀат ду, иза цуьнан мисал ду. ТӀаккха вай хьалха юьххьехь хьахийра и: والمراد بالشفاعة في كلام المؤلف النووي, Риядус-Салихьин яздина волу, гулдина волу, цуьнан каламехь, باب الشفاعة аьлла дола а дина, цигахь шапаӀатах лууш дерг, الشفاعة في الدنيا, эхартахь доцуш, дуьненахь долу шапаӀат ду. Дуьненахь долу шапаӀат ду и, وهي, и хӀун ду аьлчи, أن يشفع الإنسان, стага шапаӀат дар ду, لشخص, цхьана стагана, عند آخر, кхечун гергахь, يتوسط له, цунна юкъаволу иза, لجلب المنفعة له, цунна пайда бан, бахьа, я схьабан, أو دفع المضرة عنه, я цунна бохам, зе хуьлуш долу ца хилийта, аьлла дийцира вай. ТӀаккха и шапаӀат вай ма-дарра вайна довзийтархьама, цунах мегаш йолу агӀонаш, ца мега агӀонаш хаийтархьама доьшуш ду хӀара Ӏусаймина шархь. والشفاعة أقسام, шапаӀат масех дакъа долуш ду, цхьа дакъа хилла ца Ӏа цуьнан. القسم الأول, хьалхара дакъа, شفاعة محرمة لا تجوز, мегар а доцуш хьарам шапаӀат ду. Бусулба стаг ларван веза, ларвала а веза цунах. Хьарам долуш дар, мегар а доцуш шапаӀат ду. И муьлхарг ду аьлчи, وهي أن يشفع لشخص, стага цхьана стагана шапаӀат дар ду, وجب عليه الحد, цуьнгара Делан таӀзар, Дала шарӀехь билгалдаьккхина долу, хӀара хӀума стаге доьжча цунна хӀара таӀзар де аьлла, билгалдаьккхина таӀзар ду, и хилла, и таӀзар дан дезаш стаг ву, оцу стагана и ца хилийта шапаӀатана юкъаваьлла стаг, и таӀзар цунна ца дайта. Дала де аьлла билгалдаьккхина долу таӀзар догӀу цунна, и таӀзар догӀуш долу хӀума а даьлла цуьнгара, بعد أن يصل إلى الإمام, бусулбанех имам, коьртехь волу стаг, цуьнга дӀакхаьчча и гӀуллакх, оцу стагера и доьжна хилар, и таӀзар догӀуш долу хӀума. Я цуьнан наибе кхаьчча, оцу имама наибе, цуьнан гӀоьнче кхаьчча и. И цига кхаьччул тӀаьхьа эцце стаг юкъавала мегар дац бусулба стаг, цунна таӀзар ца деш витахьара аьлла, цунна догӀуш дерг, Дала шарӀехь билгалдина дерг. فإن هذه الشفاعة محرمة لا تجوز, мегар доцуш хьарам шафаӀат ду иза. مثال ذلك, цуьнан мисал далор ду вай, кхин дика кхетар ду вай цунах. رجل وجب عليه حد, стаг ву, и таӀзар догӀуш долу хӀума даьлла шегара. في قطع يده للسرقة, къола дар бахьана долуш, куьг хадо дезаш, и куьг хаддар важиб хилла стаг ву. И куьг хаддар Ваджиб долу хӀума шегара далийтина цо, и шена тӀедожош долу хӀума. Къолу дина. فلما وصلت إلى الإمام أو نائب الإمام, и хӀума лечкъаяр имаме кхаьчча, я цуьнан наибе кхаьчча, цуьнан гӀоьнче кхаьчча, أراد إنسان, цхьа стаг гучуваьлла, цунна лиъна, أن يشفع لهذا السارق, хӀокху къуьнна шафаӀат дан, юкъавала, цуьнан куьг ца хаддайта. ألا تقطع يده, куьг ца хаддайта, юкъавала лиъна цуьнан, я вукхара вала аьлла хилла цуьнга, башхалла яц цуьнан. فهذا حرام, хӀара тайпа шафаӀат, хӀара тайпа юкъавалар хьарам ду. Бусулба нахера доьхна хӀуманаш оьгуш хилча, дан догӀуш долу царна таӀзар дойтуш ца хилча, тӀаккха нахана бохам хилар бен бусулбанийн гӀуллакх толуш хир дац тӀаьхьа-тӀаьхьа, телхаш бен. ХӀума дан йиш хир ю доьхнарг, амма цунна бекхам бан йиш хир яц. Нах юкъа а буьйлуш, цара шафаӀаташ дан долийча, цара барт бан болийча, цара маслаӀаташ дича, имаме я цуьнан наибе и гӀуллакх дӀакхаьччул тӀаьхьа. فهذا حرام, хӀара тайпа юкъавалар хьарам ду. أنكره النبي عليه الصلاة والسلام إنكارا عظيما, дукха доккха инкарло еш, реза воцуш, пайхамар дуьхьал ваьлла хӀума а ду и. Пайхамар ма леладе аьлла, عليه الصلاة والسلام, хӀума ду иза. وذلك, и маца хилла аьлча, حينما أمر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар омра динчу хенахь, أن تقطع يد المرأة المخزومية, ал-Махзуми тайпана йолу зудчун куьг хадде аьлла, пайхамар омра дина хилла. Иза امرأة, зуда ю, من بني مخزوم, Бану Махзум бохуш цхьана гора я тайпана. Махзум берийн зуда ю и. Махзум берех цхьа зуда ю и. Маккахь и цӀе йолуш, я Маккий гонах нах хилла Бану Махзум олуш, церан зуда ю и. Цуьнан куьг хадде аьлла пайхамар омра динчу хенахь нисделла хӀума ду и. من أشرف قبائل العرب, Ӏаьрбийн тайпанашха сий долуш, наха ларам беш тайпа хилла и. Доккха тайпа а хилла куц ду и. Зудчо хӀун деш хилла аьлча, كانت تستعير الشيء ثم تجحده. ХӀума юхалург хьуш хилла цо нахера. ТӀаккха ша и яьхьна яц олий, дуьхьал йолуш хилла. Хьайохьуш а ца хилла, цӀа йохьуш а ца хилла, хьаеха стаг вахча я зуда яхча, ас шоьгара хӀумма а еана яц олуш хилла цо. И гӀуллакх марзделла, нахала яьлла и, أي تستعيره, и юхалург хьуш хилла цо, لتنتفع به, цунах пайда бан шена. ثم تنكر بعد ذلك, цул тӀаьхьа цунна инкарло еш хилла цо боху, ша и яьхьна яц аьлла, дуьхьал йолуш хилла и. ثم تنكر بعد ذلك, цул тӀаьхьа инкарло еш хилла цо, أنها استعارت شيئا, цхьа а хӀума ша яьхьна хилар, оцунна дуьхьал йолуш хилла, ша шоьгара хӀумма а еана яц олуш хилла цо. И ду и цо къоладар, хӀокху хьахош дерг, хьехош дерг. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар омра дина, بقطع يدها, цуьнан куьг хадде, цо лелош дерг хьашт доцург ду, нахана бохам бу, нахана сингаттам латтабо цо, нах баха ца буьту цо, гӀо марзделла хӀума ду и, и санна кхечарна а марзлур ду и саца ца йича. Цунна догӀуш долу таӀзар бусулба динехь куьг хаддар ду. فاهتمت لذلك قريش. ТӀаккха къурайший, оцу Маккахь болу тайпа, гӀайгӀане хилла оцу гӀуллакхана, ойла е боьлла уьш, сингаттам кхаьчча цаьрга, и зуда бахьана долуш, шайн зудчуьнан куьг доккхуш ду аьлла. قالوا, цара аьлла: امرأة من بني مخزوم, Бану Махзум аьлла цӀе яьккхича, тоъа а тоьуш долу, гӀарадаьлла долу Бану Махзумий зуда, تقطع يدها, цуьнан куьг хадор ду. Иза оха ловр долуш хӀума дац бохучу маьӀниг ду и. Тхуна иза чӀогӀа новкъа догӀур ду, бах цара. Цо лелош дерг хахий, и сацо ца гӀоьртина уьш, ма леладе хьашт доцург, ма бе нахана бохамаш а, зуламаш а аьлла. Цуьнан куьг хадочу даьлча, и гӀуллакх пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀакхаьчча, иза бусулбанех пайхамар ву, имам ву, тӀаккха сингаттам хилла царна. هذا عار كبير, доккха эхь ду хӀара. من يشفع لنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم شفاعة, маслаӀатан юкъавала, элчанна тӀевахийта мила хир вара те вайна аьлла, ойлане бевлла уьш, хаьттина цара. Дагабевлла уьш, فرأوا أن أقرب الناس لذلك, оцу гӀуллакхана уггар юххера стаг ву аьлла хетта царна. أسامة بن زيد بن حارثة, Хьарисат кӀанта Зайда кӀант Усамат ву аьлла. Усамат вахийта веза вай пайхамарна тӀе, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу гӀуллакхана дика, и гӀуллакх дӀадерзо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьллачуьнга ладогӀа цхьа а вац и бен аьлла, оцу тӀехь барт хилла церан. И бегӀийла хетта царна. فرأوا боху, бӀаьргашна гина боху дац иза, нийса хетта царна, бегӀийла хетта царна боху ду. Оцу гӀуллакхана уггар юххера, оцу гӀуллакхана уггар мегаш верг Усама ву, ибну Зайд ибни Хьарисата, Хьарисата кӀанта, Зайда кӀант Усамат. وأسامة بن زيد, и Зайда кӀант Усамат мила ву аьлчи, ابن مولى رسول الله صلى الله عليه وسلم, АллахӀан элчана лай хилла волчуьнан Зайда кӀант ву и. И Зайд боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадалча хилла лай хилла и. لأن زيد بن حارثة, и Хьарисата кӀант Зайд бохург, عبد, лай хилла, лай ву и. أهدته إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم خديجة. Хадижата, бусулбанех нана йолчу, АллахӀ реза хилийла цунна, Хадижата пайхамарна велла хилла и. И Зайд бохуш волу Хьарисата кӀант хьалха Хадижата лай хилла. ТӀаккха ша пайхамаре маре яхча, Ӏалайхиссалату вассалам, и лай волуш Зайд шегахь, цунна велла цо и. ثم, тӀаккха пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, цо и шена велчи, أعتقه, и Зайд хьалхавитина, таханчул тӀаьхьа лай вац аьлла цо. Маьрша ваьлла и, паргӀат хилла, оьзда стаг хилла цунах. Вай маттахь оьзда стаг олу лай ца хилча. ПаргӀат ву хьо, таханчул тӀаьхьа оьзда ву хьо аьлла, хьалхавитина. وكان يحبه عليه الصلاة والسلام. Пайхамар и Зайд везаш хилла, и шен доьзалхо вацахь, шен лай лаьттина стаг и велахь, кӀант, жима стаг хилла и. И везаш хилла цунна, чӀогӀа и кхиа а вина цо. ويحب ابنه أسامة, тӀаккха цуьнан кӀант Усамат везаш хилла цунна. Зайд зуда ялийчи, зудчо цунна кӀант вина, цуьнан цӀе Усамат тиллина, Зайд везар санна, цуьнан кӀант Усамат везаш хилла пайхамарна, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и нах оцу Усаматана тӀе бахана, иштта доьжна хӀума ду, тхуна тӀейогӀуш йоккха юьхьӀаьржо ю, хьо хӀинца юкъавалахьара, шафаӀат дахьара ахьа, пайхамарна тӀе а вахана, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара дехчи, ша ваха мегар ду моьттуш, فذهب أسامة إلى النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамарна тӀе вахана и Усамат, يشفع لهذه المرأة, хӀокху зудчун шафаӀат дан, ألا تقطع يدها, цуьнан куьг ца хаддайта, ма хаддахьара аьлла. فقال النبي عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлла тӀаккха, и Усамат шена тӀевеача, шена везаш волу, шена везачу Зайда кӀант волу, Ӏусаймин вара цуьнан шархь деш, Дала къинхетам бойла цунах. أتشفع في حد من حدود الله؟ ТаӀзар догӀуш долчу хӀуманна, Делан таӀзарех цхьа таӀзар догӀуш долу хӀума даьлла волчу стагана шапаӀат дан, и таӀзар дита, кӀелдита, Дала бохург Ӏаддита, нахана луург де аьлла веана хьо суна тӀе аьлла, пайхамара чӀогӀа, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттар а дина цуьнга, бехк а баьккхина цуьнга. أتشفع في حد من حدود الله؟ АллахӀан таӀзарех цхьа таӀзар кӀелдита, и ма дахьара аьлла, оцунна юкъавала шапаӀат дан веана хьо аьлла. أتشفع في حد, таӀзар хьокъехь, таӀзар дита аьлла, оцу хьокъехь шапаӀат деш ву хьо, من حدود الله, Делан таӀзарех долу. Пайхамара и аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, قال ذلك إنكارا عليه, оцу Усамат варна и гӀуллакх эцна, цунна реза воцуш аьлла цо и бах. ثم قام فخطب الناس وقال, тӀаккха пайхамар хьала а гӀеттина, صلى الله عليه وسلم, маьждигехь гулбелла болчу нахана хьехам бина, цо хьехам беш аьлла: أيها الناس, хӀай нах, إنما أهلك من كان قبلكم, шул хьалха хилларш, шул хьалха хилла умматаш, пайхамарийн умматаш, уьш хӀаллакбина шуна, أنهم كانوا, уьш хиларо, إذا سرق فيهم الشريف, шайн юкъахь сийлахь цӀе яхана волчо хӀума лачкъийча, تركوه, и вуьтуш хилла цара, وإذا سرق فيهم الضعيف, вала орцахо а воцуш, гӀийла миска пекъаро хӀума лачкъийча, أقاموا عليه الحد, цунна догӀуш долу таӀзар шайн динехь и деш хилла цара. И харцо цара лелаярна, уьш хӀаллакбина шуна оцу харцоно, и хӀума цара леладаро. وأيم الله, аьлла цо. وأيم الله боху Ӏаьрбийн маттахь أقسم بالله бохучу маьӀниг лелош дош ду. АллахӀ дуй буу шуна ас, لو أن فاطمة بنت محمد سرقت, Мухьаммадан йоӀ ФатӀима елхьара и хӀума лачкъийнарг, لقطعت يدها, цуьнан куьг хадор дара ас, цуьнан куьг ца хадош дуьтур дацара ас аьлла, и хийрачу нехан йоӀ йолуш санна, сан йоӀ ца аьлла цигахь пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммадан йоӀ ФатӀима аьлла, цхьа кхин стаг вуьйцуш санна, Цуьнгара и лачкъаяр къола доьжчий а, لقطعت يدها, цуьнан куьг хадор дара ас. Оцу пайхамаран дашо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайна хӀун хоуьйту аьлчи, бусулба динехь оза безам боций. Делан дин, цуьнан хьукманаш массарна, лекхачунна, лохчунна, гӀора долчунна, заьӀап волчунна, гӀорасиз волчунна, зудчунна, стагана, массарна цхьатера дуй хоуьйту, оза безам бац, массо а ма хууш волчу Дала и дин даийтина дела. Адамаш шайгара гӀовшах тоьхна и дин делахьарий, оза безамаш дукха хир бара цигахь. Цхьаберш кӀелхьарбовлуьйтуш хьукмаш хир дара, цхьаберш кӀелбохуьйтуш хьукмаш хир дара, цхьаболчарна зулам деш хир дара, цхьаберш хьалабохуш хир бара, цхьаберш охьатаӀош хир бара, бусулба динехь и дац шуна. Оза безам бусулба динехь бац шуна. Пайхамара цундела цкъа а, Ӏалайхиссалату вассалам, оза безам ца бина, шена уггар юххерчу сахьаби волчу Абу Бакрехьа оза безам ца бина цо, шен гергарчу нахехьа цо оза безам ца бина. ХӀокху пайхамаран дашо, Ӏалайхиссалату вассалам, хоуьйтуш ду иза: لو أن فاطمة بنت محمد, Мухьаммадан йоӀ ФатӀима елхьарий, سرقت, къола дина, لقطعت يدها, цуьнан куьг хадор дара ас аьлла. وهذه المرأة المخزومية, вай юьйцуш йолу хӀара махзуми горах йолу хӀара зуда, دون فاطمة شرفا ونسبا, ПетӀамате, ФатӀима, пайхамаран йоӀ, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга кхочуш яц иза, хьаялар оьзда хиларехь а, тӀаккха дикачу цӀен тӀера хиларехь а, сийлахь хиларехь а, ФатӀимате ца кхочу и. ومع ذلك, хӀетте а, فإنه صلى الله عليه وسلم قال, пайхамара аьлла: لو أن فاطمة بنت محمد سرقت, Мухьаммадан йоӀ ФатӀимат хӀума лачкъийна къола дина хилчи, لقطعت يدها, цуьнан куьг хадор дара ас аьлла. И цо хӀунда аьлла? ليسد باب الشفاعة والوساطة في الحدود. ТаӀзаршкахь, дан дезаш Дала билгалдаьхна долу таӀзаршкахь, юкъавалар, шафаӀат дар, маслаӀат дар, оцуьнан неӀ дӀачӀагӀархьама, оцу юккъе нах ца гӀертийта. Нах юкъа а гӀерташ, и таӀзарш кӀел ца дитийта. إذا بلغت الإمام, и таӀзар дан дезаш долу хӀума а, и таӀзарш а имаме кхаьччул тӀаьхьа. Кхачале дерг ша ду, иза вай хьахор ду. وقال عليه الصلاة والسلام, пайхамара аьлла, и таӀзар кӀелдита гӀерташ наха лелош долу маслаӀаташ а, юкъабийларш мегаш ца хилар хоуьйтуш цу хьокъехь: من حالت شفاعته دون حد من حدود الله. Делан таӀзаршха, АллахӀан таӀзаршха таӀзар, цхьа таӀзар ца хилуьйтуш, шен шапаӀато новкъарло йина волу стаг, цо дина шапаӀат бахьана долуш цунах новкъарло а хилла, и шапаӀат ца деш дисчи, и шапаӀат дина волу стаг, فقد ضاد الله في أمره, АллахӀана дуьхьал ваьлла иза, цо динчу омрангахь, цуьнан омар кхочуш ца хилуьйтуш верг, и кхочуш ца дойтуш верг, и шапаӀат эцна веанарг ву, аьлла, иза АллахӀа шена дуьхьал ваьлла аьлла цо. من حالت شفاعته, шен шапаӀато новкъарло йинарг я сацийнарг, دون حد, таӀзар кхочуш ца дойтуш, من حدود الله, АллахӀан таӀзаршха, таӀзар дан хӀума стагера даьлла а хилча, и ца хилийта, цуьнан шапаӀато новкъарло йичи, и ца хилуьйтуш, فقد ضاد الله في أمره, АллахӀана цуьнан омрангахь, цуьнан омар талхош, и кхочуш ца дайта, араваьлларг, дуьхьал ваьлларг ву иза. Новкъарло йинарг ву и. Цхьаъ. ШолгӀа, وقال صلى الله عليه وسلم, пайхамара кхин аьлла: إذا بلغت الحدود السلطان, бусалбанех имаме, коьртачу стаге, бусалбанна тӀехӀоьттина волчу стаге таӀзарш догӀуш долу хӀума доьжна аьлла, и таӀзар дожар, и таӀзар дан дезар кхаьччи, паччахье кхаьччи, бусалбанех имаме, коьртачу стаге кхаьччи, и хьудудаш, и таӀзарш дан дезар, и таӀзар догӀуш долу хӀума дина аьлла, и имаме кхаьччи, хӀокху султӀан аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: فلعن الله الشافع والمشفع. АллахӀа неӀалт аьлла цигахь юкъаваьллачунна а, шафаӀат дан веанчунна а маслаӀатан, والمشفع, цо шен хьокъехь шафаӀат деш верг, цо ваийтина иза, цунна а АллахӀа неӀалт аьлла. Ал-мушаффаӀ боху, ал-машфуӀу лахӀу, шена шафаӀат деш верг ву, кхечо до цунна. Оццул ца мегаш ду и бусалба динехь. ولما سرق رداء صفوان بن أمية, Умайят кӀант Сафван бохуш волу цхьана стеган тӀеюху бедар ю и, оба санна. И оба лачкъийначу хенахь, и муха лачкъийна цуьнан? وقد كان توسده في المسجد. Маьждигехь гӀовланга йиллина хилла цо шен оба тӀера схьа а яьккхина, гӀайбе меттана, садаӀа. فجاء رجل, цхьа стаг ван а веана, فسرقه, цуьнан и оба лачкъийна. فأمر النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар омра дина, أن تقطع يد السارق, оцу къуьнан куьг хадде аьлла. Ӏусаймин боху, АллахӀа къинхетам бойла цунах: انظر ماذا سرق. Хьажал, оцу стага хӀун лачкъийна? Оба ма ю, кӀезиг хӀума ма ду и. Оба лачкъийна цо. سرق رداء, оба лачкъийна цо, хӀетте а пайхамаре кӀезиг хӀума ду аьлла ца дуьтуш, صلى الله عليه وسلم، فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن تقطع يده, цуьнан куьг хадде аьлла омра дина. فقال, и оба йолуш волчу Сафвана аьлла, Умайят кӀанта: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, аьлла цо, أنا لا أريد ردائي, суна сайн оба ца еза, аьлла цо. И цунна йита лаьа суна, цо и лачкъийнехь а. Со къинтӀера вели цунна, ас цунна юьтуш ю и оба. Суна цуьнгара и хьа а ца еза, аьлла цо. يعني, и бохург хӀун ду цуьнан? Цуьнан маьӀна хӀун ду? أنه رحم هذا السارق, хӀокху къуьнах шена къа хетта, ша цунах къинхетам бо, وشفع فيه, цуьнан хьокъехь шафаӀат ду цо доьхуш, ألا تقطع يده, цуьнан куьг ма хадде аьлла. И кӀелхьарвала лаьа цунна, хӀинца цунна таӀзар дан догӀуш долу ца лаьа цунна. Оба цо лачкъаьрна а къинтӀера ваьлла иза, и оба шена ца еза боху цо, шена цунах къа а хета, ма хададахьара цуьнан куьг аьлла, шена хадо ца лаар хаийтина цо пайхамаре, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха пайхамар цигахь قال аьлла, عليه الصلاة والسلام: هلا كان ذلك قبل أن تأتيني به؟ Иза а валош, хьо суна тӀевалале хьалха хилла делара хьан хӀинца дерг. Цунна къинтӀера валарра, и гучуваккха ца лаарра, суна тӀе ца валош, суна тӀе валавале, шаьш-м дӀадерзийна делара аша и вовшийн барт бина, къинтӀера а ваьлла, цунна оба йитахь а, ца йитахь а. Амма суна тӀе кхаьччий, со бусулбанех пайхамар ву, со амир ву бусулбанех. Амиран тӀе таӀзар догӀуш долу хӀума кхаьчча, я оцу амиро хӀоттийна волу шен накъостана тӀе кхаьччи, дита йиш яц таӀзар. Оцу юкъахь шапаӀат дан мегаш дац, аьлла, пайхамара, عليه الصلاة والسلام, хаийтина цунна. هلا كان ذلك, хӀинца ахь дуьйцуш долу хӀума, оцу къуьнах къа а хета суна, цунах къинхетам а бо ас, тӀаккха цуьнан куьг хадо а ца лаара суна, аьлла, ахь хӀинца дуьйцуш долу шафаӀат, ахь хӀинца хьехош долу маслаӀат, и хилла делара хьан боху пайхамар, عليه الصلاة والسلام, قبل أن تأتيني به, и суна тӀе валош хьо вале. Цо и ша лачкъийна аьлла, и таг эцна пайхамарна тӀе вахана и, عليه الصلاة والسلام, хиндерг ца хууш. Суна и эцна тӀевале, дӀадирзинехь, мегаш дара шу иза, аьлла цо. يعني, пайхамар бохучунах лууш дерг хӀун ду? هلا كان ذلك قبل أن تأتيني به, и валош суна тӀевогӀучул, тӀевале хьалха хилла делара хьан хӀинца хӀоьттина йолу кеп а, хӀинца хӀоьттина долу хьал, аьлчи, يعني, пайхамарна лууш дерг, صلى الله عليه وسلم, لو عفوت عنه, хьо цунна къинтӀера ваьллехьара, ахь цунна гечдинехьара, قبل أن تأتيني به, и валош суна тӀе вале хьалха, шаьшшинна цӀахь, цхьанне и хаале, لكان ذلك لك, и дан бакъо яра хьан. لكان ذلك لك, لك бохург хьан бакъо яра бохург ду. لكان ذلك لك, и дан бакъо яра хьан. Суна тӀе валавале ахь цунна гечдинехьара, хьайн хӀуманна гечдора ахь. لكن, амма цхьа бакъ ду, إذا بلغت الحدود السلطان, и таӀзарш, и дан дезар бусулбанех коьртехь волу паччахьна тӀекхаьччи, султӀан, аьлла хӀоккхахь, فلا بد من تنفيذها, уьш кхочуш ца дичи, чекх ца даьхчи йиш яц. Важиб ду уьш чекхдахар. وتحرم فيها الشفاعة, церан хьокъехь шафаӀат дар хьарам ду, дихкина ду, мегар дац. И цхьа дакъа ду. Ца мегаш долчу, хьарам долчу шафаӀатийн цхьа дакъа ду и. Кхин а ду цуьнан дакъа. القسم الثاني, шолгӀа дакъа хӀун ду оцу? Муьлхарг ду аьлчи, ца мегаш долчу шафаӀат. أن يشفع في شيء محرم. Хьарам долчу хӀуманна хьокъехь шафаӀат дар ду-кх. مثل أن يشفع لإنسان. Цхьана адамана шафаӀат до цхьамма. معتد على أخيه, шен вешина зулам деш, шен вешина бохам беш, я бохам бина волчу цхьана адамана шафаӀат до цхьана стага. أعرف مثلا, масала, суна хаьа, أن هذا الرجل, хӀара стаг, يريد أن يخطب امرأة, зуда еха лууш вуй шена, مخطوبة من قبل, хьалха кхечунна ехна йолу. Соьга цо шафаӀат де боху, шена зуда еха юкъавала боху, а суна хаьа, цо соьга юкъавала бохуш йолу, шена еха бохуш йолу зуда кхечунна ехна юй. И ду цо дуьйцуш дерг. أعرف, суна хаьа, مثلا, أن هذا الرجل, хӀара стаг, шега шапаӀат де аьлла юкъавала бохуш волу стаг, يريد, лууш вуй хаьа, أن يخطب امرأة مخطوبة من قبل, хьалха шена хӀокхунна и езале ехна юй хаьа цунна. والمرأة المخطوبة, ехна йолу зуда, لا يحل لأحد خطبتها, и еха цхьанне хьанал дац. И йоьхуш болчу нехан гӀуллакх ца хилла, уьш кӀел бисний хиъча, цаьрга луш йоций, церан цу хьокъехь барт боций хиъча бен, кхин стаг юкъа а гӀоьртина шена еха йиш яц. والمرأة المخطوبة, ехна йолу зуда, لا يحل لأحد خطبتها, и ехар цхьанне хьанал дац. Иштта ехна йолу зуда шена еха аьлла цхьана стага, цхьана стаге аьлла, и стаг юкъавала лууш ву иза, ахьо юкъавоьдуш волчу стагана хаьа цигахь долу хьал, и зуда цхьанна ехна юй. فذهب رجل ثان, хӀара шолгӀа стаг, и зуда шена езаш волу, и шена еха лууш волу хӀара шолгӀа стаг, إلى شخص, цхьана стагана тӀевахана, وقال, цо аьлла: يا فلان, хьанех, أحب أن تشفع لي, суна шапаӀат дан лаьара суна ахь, عند والد هذه المرأة, хӀокху зудчун дена гергахь, хӀокху зудчун дена тӀе а вахана, сан гӀуллакх дийца лаьара суна. يزوجنيها، يزوجنيها, соьга цо иза ло аьлла, соьга яийта аьлла. وهو يعلم, хӀара воьдуш волу стаг хууш ву, أنها مخطوبة, ехна юй, эццахь загӀало хьехош кхин агӀо юй хаьа цунна, فهنا, кхузахь, لا يحل له أن يشفع, цигахь шапаӀат дан цуьнан дена тӀе ваха хӀокхунна хьанал дац, хӀокхунна хаьа дела, ехна юй. ХӀунда аьлча, لأن هذه شفاعة في محرم, хьарам долчу хӀумангахь шапаӀат дар ду хӀара. Йоьхуш йолчун зудчун тӀе кхин ехар хьарам ду, оцуьнгахь шапаӀат ду хӀара. Цундела ца мега и. والشفاعة في المحرم, хьарам долчу хӀокху зуда ехар тӀе зуда йоьхуш хилчи, собар ца деш церах цхьалхо яллалц, церан гӀуллакх хӀун хуьлу хаьалц. Оцу хьокъехь шапаӀат дан юкъавалар تعاون على الإثم والعدوان, къа долчу хӀуманна тӀехь, зулам, бохам болчу хӀуманна тӀехь вовшийн гӀо дар ду и, иза Дала ца магийнарг ду. Ахь гӀо деш ду оцу шолгӀа зуда йоьхуш волчунна къа долчу хӀуманна тӀехь. Хьайна къа латтадо ахь, хаа хууш хьо воьду дела. Вукхунна оцу къин тӀехь шен бусалба вешина хӀинца зулам дан, бохам бан араваьлла, оцу тӀехь хьо цуьнан накъост ву, гӀо деш накъосталла дар ду иза. وقد قال الله تعالى, АллахӀа ала ма аьлла, сийлахь веза ву и: وتعاونوا على البر والتقوى, вовшийн накъосталла де, вовшийн гӀо де, дикачу хӀуманна тӀехь а, Делах кхерар долчу хӀуманна тӀехь а. ولا تعاونوا, вовшийн накъостий ма хила, накъосталла ма де, вовшийн гӀо ма де, накъостий ма хила, على الإثم والعدوان, къа долчу хӀуманна тӀехь а, къигахь а, зулам, бохам хуьлуш долчу хӀуманна тӀехь а ларло. Ал-Маида бохуш долу сурат тӀехь ду иза, аят шолгӀа ду. ومن ذلك, цунах ду, ца мегаш долу шапаӀатах кхин цхьа мисал даладо хӀокхо. أيضا, иштта и хьалха вай дӀадийцинарш санна, أن يأتي رجل لشخص فيقول, цхьана стагана тӀе а вогӀий, стага олу: يا فلان, хьанех, олу оцу тӀевеанчо, أنا أريد أن أشتري دخانا من فلان, хьанехегара сизеркаш эца лууш ву со, я оза тонка эца лууш ву со, я дохка. وقد صمته, ас цуьнца мах а бийцина, بكذا وكذا, хӀоккхул, хӀоккхул лур ду хьуна аьлла. Сайн бала йиш йолу мах бийцина ас цуьнга. Цуьнгара тонка эца гӀерташ ву со, я сизеркаш эца гӀерташ ву со. وأبى علي إلا بكذا وكذا. Цо суна и тонка я и сизеркаш ца юхку, хӀоккхул, хӀоккхул мах белчий бен. أكثر مما صمته به, ас мах бинчул я ас лучул дукха доьху цо. Ас цунна, масала, 10 туьма ло, цо 15 туьма доцуш ца ло, аьлла, шен къа бала балхийна цо цхьанна тӀе а вахана. فأرجوك, ас хьоьга доьху, أن تشفع لي عنده, цунна тӀе а вахана, хьо тхойшинна юккъе а ваьлла, أن تشفع لي عنده, цунна гергахь суна шапаӀат дар, соьга хьан гӀо даккхар, ас бохучунна тӀе валавар. ليبيعه علي, и тонка, и сизерг башхо лаьцна, узуш кӀур боккхуш йолу хӀума ю и, ليبيعه علي, цо суна йохкар дуьхьа, بهذا السعر الرخيص, борахчу хӀокху мехах, ша аьлла болчу борахчу хӀокху мехах. فهنا لا تجوز الشفاعة. И стаг хьуна тӀе а веана, и аьллехь, цаьрца тхойшинна юкъа вала аьлла, кхузахь шафаӀат дан мегар дац цо. ХӀунда? لأن هذه إعانة على الإثم والعدوان. И юкъа ваьлчи, цо деш дерг гӀо ду, къа долчу хӀуманна тӀехь а, зулам, бохам хуьлучу хӀуманна тӀехь а. Дала вай лакхахь ма-аллара, جل جلاله: ولا تعاونوا аьлла, вовшийн накъостий ма хила, على الإثم والعدوان, къа а, зулам, бохам болчу хӀуманна тӀехь. Аьлла, иштта шиъ-кхоъ мисал далийна цо ца мегаш долчу шафаӀатийн. ТӀаккха тӀаьххьарниг, القسم الثالث, кхоалгӀа дакъа ду шафаӀат. Вай элира, масех дакъа ду цуьнан аьлла. КхоалгӀа дакъа ду, الشفاعة في شيء مباح, мегаш долу, бакъо елла долчу хӀумангахь шафаӀат дар, юкъавалар. وهذه لا بأس بها, и шафаӀат хӀумма а дац дичи а, цигахь къа дац. Оцу шафаӀатана юкъаваьлчи деш долу хӀума мубахь ду бусулба нахана, магийна ду и. Къа долуш хӀума дац эццахь юкъавалар, وهذه, хӀара шафаӀат, لا بأس بها, и дарх хӀумма а дац, къа дац бохург ду и. ويكون للإنسان فيها أجر, адамана оцу шафаӀатехь ял хир ю. ТӀаккха цуьнан мисал даладо хӀокхо. مثل أن يأتي شخص لآخر. Цхьа стаг кхечунна тӀе вогӀу, فيسوم منه بيتا, цуьнгара мах буьйций цӀа эца, мах буьйцу цо. Ас хӀоккхул мах лур бу хьуна, айхьа духкуш долу цӀе суна оцу мехах дохка, олу цо. ويقول له, цӀийнан дас олу, и цӀа духкуш волчо олу хӀокхуьнга: هذا الثمن قليل, ахь луш болу мах, хӀара мах кӀезиг бу, суна и кӀезиг хета. Ас оцунах и духкур дац, олу цо. ЦӀа оьцуш ву иза. ХӀара цӀа духкуш ву, важа цӀа оьцуш ву. Оьцуш волчо кӀезиг мах ло, духкучунна и кӀезиг хета, цо алсам доьху, فيذهب السائم, и цӀа эца гӀерташ мах буьйцуш волу стаг воьду, إلى شخص ثالث, кхоалгӀачу стагана тӀе воьду и, кхин цхьа стаг юкъаволла воллу и. ويقول, цо олу: يا فلان, хьанех, اشفع لي عند صاحب البيت, цӀа духкуш волчу оцу цӀийнан дена гергахь суна шафаӀат дехьа, юкъавалахьа тхойшинна. Суна гӀуллакх хилар хьо юкъаваьлча. لعله يبيعه علي, суна дохка там бара цо хьо юкъаваьлча, ас бохучу мехах. ХӀинца ас луш болу мах кӀезиг хеташ ву и. فيذهب, тӀаккха и стаг шега вон аьлча воьду, ويشفع له, хӀокхунна шафаӀат до цо, цӀа эца гӀерташ волчунна, хӀокхо бохуш болчу мехах дохкахьарахь цунна иза, олий. И хӀокхунна кхин тӀетоха аьтто бац, хӀара гӀийла миска пекъар ву, доьзал дукха бу, я болх балуш вац, аьлла цхьа бахьана а дуьйцу цо, цуьнан гӀора ца хилар, масала. Вукхун дог кӀаддалийта а, ма-дарра долу хьал дуьйцу цо, ма-дарра доцург дийца мегар дац, пуьташ ботта мегар дац цигахь. فهذا جائز, хӀара мегаш ду, хӀара шафаӀат мегаш ду. بل هو مأجور على ذلك, эцу юкъаваьлла волу стаг, цо и шафаӀат дар бахьана долуш, маъжур ву и, цунна ял хир ю бохург ду и. Къа хир дац цунна. ولهذا, цундела, стеган гӀуллакх дина цо мегаш долчу хӀумангахь. كان النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар хилла, إذا أتاه صاحب حاجة, хьалха хьадисехь طالب حاجة деанера, хӀокху صاحب حاجة аьлла Ӏусаймин бохучо, Дала къинхетам бойла цунах. إذا أتاه صاحب حاجة, гӀуллакх долуш стаг цунна тӀевеачи, التفت إلى أصحابه. Цигахь أقبل على أصحابه аьлла дара, хӀоккхахь цуьнан маьӀнинге долуш долу кхидош далийна Ӏусаймина. АллахӀа къинхетам бойла цунах, التفت إلى أصحابه, шен накъосташна, جلسائه дара цигахь. Шеца охьахевшина болу шен асхьабашка тӀе а воьрзий, وقال, цо олуш хилла: اشفعوا تؤجروا, хӀо стеган гӀуллакхе хьовса, хӀокхуьнан гӀуллакх кхочушдан гӀорта, تؤجروا, ял хир ю шуна, ял лур ю шуна. Дала луш ю и ял. ويقضي الله على لسان نبيه ما شاء. АллахӀа шен пайхамаран матта тӀехула шена луург кхочуш а дийр ду, хуьлуьйтур а ду. أو ما أحب. Иза а ду АллахӀана лууш дерг, цуьнан пайхамаран матта тӀехула кхочуш хир ду. АллахӀа дийр ду кхочуш. فهنا, кхузахь, хӀокху хьадисехь, يأمر عليه الصلاة والسلام, пайхамар омра деш ду, أصحابه, шен асхьабашка, بأن يشفعوا لصاحب الحاجة, гӀуллакх долуш веанчунна гӀуллакхе хьовса, юкъадовла, цуьнан хьашт кхочушдан гӀорта аьлла. ومثل ذلك, и санна ду мегаш, мубахь долу шафаӀат, мубахь долчу хӀумангахь шафаӀат дар, дара вай хӀинца дийцинарг кхоалгӀа дакъа. Цунах тера ду أيضا иштта: لو وجب لك حق على شخص, хьуна догӀуш хьакъ ду цхьана стагера, хьуна догӀуш хьакъ ду цхьана стагера. ورأيت أنك إذا تنازلت عنه, тӀаккха хьуна го, хета, أنك إذا تنازلت عنه, ахь и хьакъ цунна дитчи, схьа а ца доьхуш, схьа а ца оьцуш, هكذا, иштта хӀумма а доцуш, вист ца хуьлуш цхьа а, дитина ца дитина а ца хоуьйтуш, я юкъа стаг а ца вуллуш, айхьа дити эли ахь, ربما استخف بك, хьох вешар вац и тӀаккха. في المستقبل, тӀейогӀу заманчу хьо ворах хетар ву цунна, хьо кӀезиг хетар ву цунна. وانتهك حرمتك, хьан хьурмат лардийр дац цо, хьоьца эвхьаза вер ву и, ахь цунна хьакъ дитина хьайна хьадогӀуш долу. Иштта меттиг хӀоьттичи, فهنا لا حرج أن تقول مثلا, масала ахь аларх, хӀумма а дац, къа дац. لبعض الناس, цхьаболчу нахе, цхьана стаге бохург ду-кх и. لبعض الناس бохург дуккха нахе бохург дац, цхьана стагах олу بعض الناس. لبعض الناس, цхьана стаге ахь алар ду, нах юкъера къаста а вина: اشفعوا له عندي. Ахь олу, эцу хьайна хьакъ дала дезаш волчу стагана тӀе а гӀой, суна гергахь цунна шапаӀат де. Соьга и хьакъ цунна дита алий, дехар де, цунна тӀе а гӀой. Цуьнан цӀарах дахка а дуьйлий суна тӀе, олу ахь. ХӀумма а ца олуш, я айхьа цунна дите аьлча цунна, иза кхетар воцу дела, цунна хьо ворах хетар ву тӀейогӀу заманчу, хьан хьурмат лардийр дац цо, ахь тӀаккха цхьана стаге олу, и суна хьакъ ву хьуна, цхьа хӀума дала. Цунна тӀе а гӀой, цунна тӀера и дита аьлла хьо суна тӀе веанарг санна, шапаӀат дан юкъавала. И хьан ала йиш ю, حتى تظهر أنت بمظهر القوي, гӀора долуш, ницкъ болуш, цуьнгара и хьадаккха а волчун суьртахь хьо гучувалар дуьхьа, ولا تجبن أمامه, цунна хьалха хьо кӀилло а ца хилар дуьхьа, ворах а ца хилар дуьхьа, ويحصل المقصود, лууш дерг хилийтархьама. Хьуна лууш дерг, хьо цунна ворах ца хетар ду, хьан хьурмат цо лардар ду, иза хилийтархьама, цунна хьалха хьо кӀилло верг а ца хилийтархьама, цунна мотт бу, ахь и шех кхера а велла дитина. И ца хилийта, иштта стаг юкъе а воьллина, оцу стага хьуна тӀе и хьакъ дитахьара аьлла стаг ваийта санна, оцу стагаца барт бина ахь гӀо аларх, и шапаӀат къа долуш шапаӀат дац. ХӀара наггахь бен ца доза там болуш хӀума ду, хӀетте Ӏусаймин, Дала къинхетам бойла цунах, мисал далийна цуьнца. المهم, тӀаьхьенна чекхдолуш коьртаниг хӀун ду хьуна аьлча, أن الشفاعة في غير أمر محرم, хьарам бина боцуш, бихкина боцуш болчу балхехь шапаӀат дар, من الإحسان إلى الغير, кхечунна дика дар, гӀо дарх лоруш ду. Хьарам ца хилчхьана, في غير أمر محرم, хьарам боцчу балхехь шапаӀат дар, من الإحسان إلى الغير, кхечунна гӀо дар ду и, дика дар ду и, накъосталла дар ду иза, цунна аьтту бар ду и. Ткъа иза бусалба динехь хастаме ду, كما قال تعالى, АллахӀа ма-аллара, сийлахь веза ву иза: من يشفع شفاعة حسنة, нах юккъехь, вай ма-аллара юьххьехь дуьйлалучу хенахь, Суратун-Нисаъ тӀера, 85-гӀа аят ду хӀара, цу юккъера. من يشفع شفاعة حسنة, нах юккъехь хаза шапаӀат, шарӀаца догӀуш долу шапаӀат ду аьлла дийцира вай, дина верг, يكن له نصيب منها, и бахьана долуш, цунна йогӀуш йолчу йолаха дакъа хир ду оцу стагана, аьлла Дала, и хастаме шапаӀат дуй хаийтина, и мегаш дуй хаийтина, ша цунна реза вуй хаийтина, цунна ша ял лур юй хаийтина. Дика хууш верг АллахӀ ву, кху тӀехь вай Ӏусаймин шархь чекхдели, вай тӀекхаьчнарг 31-гӀа дакъа ду, باب الإصلاح بين الناس, нах юкъахь барт бар, церан юкъ тояр дуьйцуш дакъа ду иза. Дала вайна пурба лойла иза билгалдан а, цунах пайда эца а, и вай вежаршна а, бусалба йижаршна а дийца а. Дала ваьшна хиъчуьнца Ӏамал йинчех дойла вай, оцу тӀехь Дала вай тавфикъ лойла, аьтту а бойла, Дала Ӏилмангахь, цуьнца Ӏамал ярехь совдахийла вай. والحمد لله رب العالمين. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.